Kemoni nigo agenderire komochia obokoreri bw'ecounty ya Nyamira anene mono ase keria agoteba ng'a bono iga amagenderero ao naria achakire gokorwa. Kagokwana rero ase amatanga ayamo ime ya Keginga ensemo y'ebunge ya Borabu nigo ekero ekio Kemoni aborire abagusii koba amo. Mwanyagetinge, abanto baminto, abanto ba Keginga, abanto ba Nyamira, bono omwana oino okorigia ekerogo ki'obogavana goetera enyomba ya Jubilee. Akorokwa Engineer James Kemoni na nateba, Tiga tobe tobe enyomba eyemo amo, engaki eye nintwe torwane twegenete na ntore amo ritang'ani. Nario toranyore gosukuma intwe na egesaku kia mwanyageti mwanyagetinge. Momoigweti ento ngoteba? Naende mokoirana nka igaa. Gaki moroche, mbono tokare gokorerwa egasi, erio twagwenda gokorerwa emiaka etano yaerire, ndoche nyagitari nkobekwa chire, ndoche chibarabara nkorosiwa chire, lakini rende emetienyi tari etano etigarete, etano omonto nakore egasi. Temba esuti eye, erente amabadiliko nyamira, erente oborabu nyamira, esike abanyamira, egambe nabo. Ara nayio.